Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 19 te leh 20. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ hk'a te hpanˍ taˍ peuˬ ve to nuˇ to shaˆ leh ngaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ chaw yaˇ geh yuˬ veu laˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ lehˬ ngaˆ leh to nuˇ to shaˆ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ meh meh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ meh cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ yawˇ htaꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ le ce ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, dawˇ nyi haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htawˇ loꞈ leh te hpehꞈ tuˬ, yehˬ miˉ hpaw laˇ ve, yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve, tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaˬ lehˬ, sheh g'awˬ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2:19, 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te leh, awˬ meh maˇ meh piˇ law yawˇ. Awˬ meh a shu meh tcuh le k'o, chaw yaˇ htaꞈ meh tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ meh cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha meh taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ meh tcuh taˍ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chaw yaˇ htaꞈ kanˉ te tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ lehˬ, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la tuˬ, hpehꞈ la piˇ-oˆ, hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh te g'a hpehꞈ kaꞈ maˇ heˆ law. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ ve kanˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ chiˇ ve, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw dawꞈ a ve, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ te leh dawꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve kaꞈ, yawˇ kanˇ paˆ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh yehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jeˬ cha maˇ jaˇ leh, hk'aˬ hk'e te shaiˍ tuˬ caˇ maˇ g'a leh, Eˇliˇshehˇ geh laˬ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ Shaˍlonˍ chu hk'a biˇ cawˬ la tuˬ te g'a kaꞈ, htaꞈ ma k'awꞈ te tcuh sheˍ le. Shaˍlonˍ kawˆ caˇ ngaˬ hpoˆ tcuh ve, Shaˍlonˍ iˉ muꞈ hk'oˆ caˇ ngaˬ hpoˆ, shaˍ chu muꞈ hk'oˆ caˇ ngaˬ hpoˆ tcuh leh, hk'a biˇ hpehꞈ la htaˇ, oˇ ve hk'aw ngeuˍ keu tcuh ve, hawˇ tcuh ve, jeˬ shaiˍ tcuh ve, awˬ leuˉ k'o a laˇ te tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Te g'a ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ le, te tuˬ cawˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ cawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ pawˇ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍnaˆ hk'aˇ lo iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ piˇ la piˇ lawˬ ve awˬ lawn awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ k'o kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'o keu peuˬ, iˉ kaˆ hk'o keu ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'o keu shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, chi ngaˬ hk'o keu ve iˉ kaˆ k'oˆ ve chi shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca nyiˉ taw-e k'oˆ piˇ kaꞈ, iˉ kaˆ nyiˉ k'ai ve kaꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ dawˬ a nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ laˬ haˉ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ te leh g'a kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ tcuh ve, chaw yaˇ kaꞈ teˇ geh yawˇ geh ga ga kanˉ ga pawˇ te tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn chi ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ maˇ ca yuˬ yuˬ te leh kaꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve pawˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˍ gaˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh kaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh leh, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 10, 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ha hk'aw nyi leh nyi ma pa piˇ peuˬ. Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'o k'ai leh sheh taˍ leh bon ceh ca lawˬ tcuh ve, maˇ lawˬ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ, hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ kuˬ leh yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh g'a ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te g'a ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve pa taw, naˍ baꞈ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve maˇ k'oˆ, maˇ na ve maˇ k'oˆ, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. John Whitefield tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ nyi htaˇ, chaw maˇ chehˇ kuiˬ yehˬ ma k'a ma lonˉ godown lonˉ le, chaw maˇ chehˇ chehˇ kuiˬ caꞈ yehˬ lonˉ awˬ piˍ lonˉ k'o k'ai leh bon ca maˍ tcuh laˇ ve ceˇ. Bon hk'a jehˇ zuhꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ leh yawˇ bon maˍ kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ loꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ ve teˇ nyi oˇ bon ca maˍ la ve ngaˬ kaˇ ve, ngaˬ shu mawˇ hk'awˇ leh oˇ kaˬ lo vaꞈ ve, nawˬ bon maˍ hkawˇ g'a kaˇ leh ngaˬ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ chehˇ ve kaꞈ bon hkawˇ hk'a jehˇ zuhꞈ maˍ piˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha gu a ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa ve k'oˆ ve chi cawˬ chehˇ ve law. Ca taw, a shu maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ 53:1 awˬ hk'aw lo, maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi ma pa tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve chi pa taw, bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve htaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve, chaw yaˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve ca nga ve maˇ heˆ, ca sha ve maˇ heˆ, chaw yaˇ oˉ k'oˍ heh ve, naˍ paw htu ve, maˇ na yuˬ puiˉ ve, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ yanˇ maw chehˇ, awˬ yanˇ maw chehˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te leh nyi ma luˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, vaˇ cehˬ ti ve htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Vaˇ cehˬ teˇ cehˬ yawˇ ti, vaˇ cehˬ teˇ cehˬ ti a k'o, yawˇ chi 3 centimeter le, 3 centimeter ehˉ ceh kaꞈ 3 centimeter uiˍ la tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ, aˬ laˬ hk'e awˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve ceˇ. Taˍ ti e ve a nyi leh teˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ hkeuꞈ la mawˬ, nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ hkeuꞈ la mawˬ, shehˆ hk'awꞈ maˇ hkeuꞈ la mawˬ, awˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ hkeuꞈ la mawˬ, awˉ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, yawˇ vaˇ cehˬ chi teˇ cehˬ chi uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, 30 centimeter uiˍ la tuˬ ve chi, teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi ve hk'aw lo 30 centimeter k'awꞈ uiˍ taˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkawꞈ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, 15 miˆ le, 15 meter hk'a gaˬ uiˍ taˆ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ keu chehˇ ve pa taw, haˆ maˇ hpehꞈ la ve, maˇ hpehꞈ la ve mawˬ leh nyi ma taˇ luˬ, oˇ ve lehˬ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ oˇ ve hk'a yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa la tuˬ, chaw yaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ hk'aˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ maw chaweh g'a piˇ ve, nyi ma taˇ luˬ. G'aˇ hteꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ hk'e teˇ uiˍ tu la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma e law k'o, nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e ceh, nawˬ te puiˉ ve hk'e ceh hk'a leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo le, nawˬ aꞈ maˇ puiˉ a ve k'o, nawˬ aꞈ maˇ tcuh, nawˬ maˇ g'aˇ ve k'o, nawˬ aꞈ maˇ pfuhˇ tcuh, nawˬ te g'a-o tehꞈ dawˇ leh nawˬ aꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, hk'a dehꞈ co caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw lo aˉ nyi ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ a naˉ, iˉ kaˆ pfuhˍ tcuh laˇ ve k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ nawˬ ti paˍ maˇ heˆ. Ti paˍ k'o hk'a leh ti, iˉ kaˆ pfuhˍ paˍ k'o hk'a leh pfuhˍ, yeˬ la tcuh paˍ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh ga te chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yeˬ la tuˬ ve ngaˬ hui k'oˆ te chehˇ ve k'oˆ maˇ heˆ. Ngaˬ hui tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui g'a te ve, awˬ kaˬ lo k'o G'uiˬsha yawˇ shu aꞈ tcuh paˍ tcuh ve, yawˇ to awˬ to te paˍ te ve, ca taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a ga pawˇ te chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a ga pawˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ te g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a ga pawˇ te chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ taw yawˇ hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ yehˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a shiˍ ve pa taw kaꞈ leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yonˍ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a jaw k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ pon g'a te ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon g'a te ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon g'a te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ g'a te kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e co caˇ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve htaˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'aˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e le, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. geh, kanˉ te hpaˇ htaˇ teˇ htaˇ nawˬ ve